Himbauan humbannami hallobe on, ase pake hita ma prokes kesehatan. Tene, ai ma sada cuci tangan, pake masker, jaga jarak. Ase patuhi hita ma tene, ai ma na binahen ni PHMJ na adong i bangku nomor-nomor. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 219 ayat 1 das hubani ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu. Tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na manompa hanami, pakon Ham Jesus Kristus na paluahkon hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mangajari hanami. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin marbanggal haporsayaonnami, janah lambin sintong goluh pakon pangarapannami hu Bamu. Paahapkon Ham ma bannami holongMu, ase marholong ni uhur hanami hu Bamu, sonai age bani hasoman jolma. Ase boi hanami riap marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon goranMu. Jalo Ham ma tonggo pamujionnami on. Amen. Hundul ma kuria. Dodingta humbani Haleluya nomor 138 ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup, anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubennami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogohnami, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalan. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dousanami pakon hajahatonnami in. Partuke Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dousa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dousanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Age pe girgir dousa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe girgir songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 132, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita use dodingta bani Haleluya nomor 487, ayat 1 das hubani ayat 2. Tingting atap pe penjelasan tingting banta sadari on, Bapa Inang, sonai age niombah na maposo, Minggu 14 November 2021. Na parlobei, khusus hubani seksi na maposo kuria on. Partumpuan seksi na maposo kuria on iadongkon sadari on, Minggu 14 November 2021, marianan i gedung sikola Minggu. Ase hubani nasiam niombah nami, seksi na maposo kuria on, ase sirsir ma mandihuti Acara partumpuan ai, ai ma na ipungkah pukul 11.30 WIB. Na paduahon, partumpuan ni inang sektor tolu kuria on, khusus hubani inang sektor tolu. Iadongkon do homa ni partumpuan bani ari Selasa, tanggal 16 November 2021. Marianan ai ma i alaman rumah ni Bapa Rizwan Purba, Jalan Merpati 2, masuk pukul 16 WIB. Na mangihut khusus hubani nasiam orang tua nami, ai ma tumpuan lansia ceria kuria on. Iadongkon do partumpuan lansia ceria bani ari Rabu, tanggal 17 November 2021, marianan i konsistori, ai ma acara kegiatan latihan koor, sonai homa ni latihan liturgi Natal. Ipungkah ma ai bani jam 16 WIB. Ase hubani anggota lansia ceria kuria on roh ma bani panorang ai. Partumpuan inang Naomi kuria on, khusus hubani nasiam inang Naomi kuria on. Ase iadongkon do homa ni partumpuan ase roh nasiam, ai ma bani ari Minggu na laho roh, 21 November 2021, marianan i gereja on, siluk kaluar kebaktian Minggu siang. Sahali nari on ma tugah-tugah hubani nasiam inang Naomi, ase roh ma mandihuti ai partumpuan ai. Na mangihut panorang na sarupa, partumpuan seksi na maposo GKPS, Resort Siantar Sada, iadongkon homa ni bani ari Minggu na laho roh, tanggal 21 November 2021, marianan i gedung Sikolah Minggu, masuk pukul 14, ase seksi na maposo kuria on sirsir ma mandihuti partumpuan ai. Na mangihut panorang na dos homa ni, hubani nasiam inang GKPS Resort Siantar Sada, khusus hubani inang seksi inang na dong i jemaat on. Ase sirsir homa ni mandihuti partumpuan seksi inang GKPS Resort Siantar Sada bani ari Minggu, tanggal 21 November 2021, marianan i gedung remaja, masuk pukul 12 WIB. Ai ma kegiatan-kegiatan partumpuan, ase roh bei ma bani na dob isobutkon nami nongkan ai. Na paduahon, tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombahta, ai ma Tambos Atur Sidauruk, ai ma anak ni Bapa Sintua Binsar Parulian Sidauruk, pakon inang Suryani boru Sihombing, anggota jemaat na hun sektor 2 kuria on, pakon Epina Sari boru Purba, ai ma niombah ni almarhum Bapa Matondang Purba, pakon inang Leimene boru Lubis, anggota jemaat HKBP Palmerah Petamburan DKI Jakarta. Pamasu-masuon bani ari Kamis tanggal 18 November 2021 pukul 10 WIB i gereja on. Domu hujon ipatugah hanami, anggo ijon do yang bersangkutan, sonai terlebih orang tua, Sintua Binsar Parulian Sidauruk, pakon sektor 2. Ase pasingat ma hubani Tambos Atur Sidauruk, pakon Epina Sari boru Purba, ai ma mandihuti konseling pembinaan pranikah bani ari Selasa tanggal 16 November 2021 pukul 14, marianan i konsistori na ihoseihon ni inang pendeta Lenni holi tene. Janah bani panorang ai mamboan poto gandeng ukuran 4 kali 6, bani poto ai mamakai pakaian rapi. Salinari gomos, ijon do yang bersangkutan, idingat ma ai, ase roh bani panorang ai. Na mangihut, parsermonan parhorja kuria, sekaligus panutupan parsermonan parhorja kuria tahun 2021. Bani ari Sinen atau Patar, tanggal 15 November 2021, iulakkon ma use mangadongkon parsermonan masuk pukul 16 WIB i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, ibagas hatorangan khusus hubani hita anggota Majelis Jemaat. Na mangidangi partonggoan sektor tanggal 16, 17, 19. Ituruskon use 2 minggu hu lobeian, tanggal 23, 24, 26 November 2021, sonai homa ni na mangidangi kebaktian Minggu bagas bulan November on, tanggal 21, tanggal 28 November, ase roh ma nasiam mandihuti parsermonan. Na mangihut hubani nasiam calon sintua, calon syamas, 64 halak bahatni, ase totap ma nasiam roh mandihuti parsermonan bahagian humbani kurikulum penilaian nasiam 3 tahun hu lobeian. Hubani hita AMJ, CST, CSY, na mandihuti parsermonan bani ari Patar. Ipatugah hanami, bani panorang parsermonan ai, anggo dalahi ia mamakei baju banggal, marjas. Anggo nasiam inang naboru, marpakean na jenges, na homi. Halani bani panorang acara parsermonan bani ari Patar sekaligus penutupan, iadongkon do ai ma horja banggal na pansing. Khusus hubani guru-guru sikola minggu, purna bakti, iontang homa ni ase roh mandihuti acara parsermonan sekaligus acara penutupan parsermonan bani ari Patar. Na mangihut, on ma ontangan tuga-tuga na paduahon, bani minggu na salpu domma itingtingkon, janah domma homa ni iperjelas hanami secara lisan songon on, ai ma pembinaan anggota majelis jemaat, pakon salon sintua, pakon salon syamas. Iontang hubanta ase sirsir roh mandihuti pembinaan anggota majelis jemaat, salon sintua, salon syamas bani ari Sabtu na laho roh, tanggal 20 November 2021, pukul 8 WIB, das hubani na salosei marianan i GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, ai ma na ihoseihon ni pengurus GKPS Resort Siantar Sada. Na mangihut, bapa inang hita ganupan, sonai ge na mandihuti kebaktian live streaming i rumah ni bei. Bulan November ai ma bulan pekabaran Injil tonga-tonga ni GKPS. Mengaplikasihon bulan pekabaran Injil, dong do i tonga-tonga ni kuriata on ai ma tumpuan misi pekabaran Injil. Nah, bani ari Minggu na laho roh, tanggal 21 November 2021, bani panorang kebaktian Minggu sore, iadongkon ma ai ma mengaplikasikan bulan pekabaran Injil, sekaligus ma ai iadongkon hari ulang tahun kebaktian Minggu sore. Domu hujai bapa inang hita ganupan, sonai ge na maposo, bani ari Minggu na laho roh, ipasingat hanami galanganta na patoluhon, Galangan kebaktian Minggu pagi, Minggu siang, Minggu sore, marsilua duit ibagas amplop ma hita, ai ma na laho mangisi, mangurupi, ai ma tumpuan misi pekabaran Injil tonga-tonga ni kurianta. Sonai ma tingting, sonai ma tugah-tugah nami bani haganupan horja in. Bagas sada tonggo hita, ase boi torsa mardalan ibagas na dear bani pangurupion ni Tuhan. Martonggo ma hita, na ibobankon ni humbani jadwal tumpuan inang Nomi, bani sintua Bunga Loin boru Sumbayak. Nai panorang. Martonggo ma hita. Malas uhur nami Tuhan ibagas sadari on, na ibere Ham hubennami panorang, boi hanami Tuhan marminggu dear ibagas na tenang. Janah lang be pala mabiar hanami Tuhan songon na salpu-salpu in bani Covid Tuhan. Domma lambin roh dear ni panorang on keadaanni. Boi ma hanami dear marminggu ronsi partumpuan-partumpuan. Nai homa malas ni uhur, pusok ni uhur, boi ma hanami tenang menghadapi ai Tuhan. Haganupan in halani idop ni uhurmu tumang do. Janah on ma Tuhan na iharapkon hanami, age bani panorang na laho roh pe, lambin roh jengesni ma Tuhan keadaanni. Ulang timbul be Tuhan Covid on, ulang roh be Tuhan hubennami, tapi boi hanami use Tuhan menikmati haganupan aha na dob irencanahon i tongah-tongah ni kuria in, age bani keluarga nami pe. Nai homa ni Tuhan ibagas minggu on, iadongkon do tumpuan ni na maposo, tumpuan seksi, ronsi lansia, terlebih parsermonan terakhir patar, Senin. Ase roh be haganup na dob iundang bani panorang ai. Nai homa bani ari Sabtu, pembinaan AMJ, calon sintua, calon syamas. Ase ganupan bertanggung jawab bani tugas pakon tanggung jawab ni bei i tongah-tongah ni kuria in Tuhan. O Tuhan Naibata Bapa nami, malas tumang uhur nami, anggo boi ma hanami riap marnatal i kuria on, ulang adong be Covid, sihol ma hanami marmalas ni uhur, mamestahon partubuhmu hu dunia on. Domma bahat na mandaftar i kuria on. Halani tahun na lewat lang boi hanami riap martumpu bani Natal Tuhan. On pe Bapa, pasaut Ham ma haganupan rencana nami in. Lambin marbanggal ma Ham i tongah-tongah nami. Ulang adong be halangan nami Tuhan halani Covid on. O Tuhan Naibata Bapa nami, lambin tambai Ham ma homa ni hikmat kebijaksanaan bani presiden nami ronsi pembantu-pembantuni, ase lambin aman negara nami on, daoh humbani Covid, bencana alam, banjir, longsor, parbolah-bolahan humbani bangsa nami, age i luar negeri pe Tuhan. Ase boi hanami dear menikmati jadi-jadianmu. In ma haganupan halani hanami anak-anakmu na patut manyaksihon pakon menikmati jadi-jadianmu. Nai homa ni Tuhan, itonggohon hanami pimpinan pusat gereja-gereja, pendetani, penginjil, sintua, syamas, PHMJ, ase haganupan sauyun laho patorsahon kuria in, janah sedia Tuhan torih bani ise ma Tuhan na mambutuhkon partolongan ronsi uhur Tuhan laho patorsahon sedia na ibagas pergumulan ronsi permasalahan pe. Tongkin nari Tuhan, laho jaloon nami ma hatamu na mapansing in. Buhai Ham ma uhur pakon pingkiran nami, ase iarusi hanami hatamu in. Janah boi Tuhan, ilaksanahon hanami haganupan aha na iharosuhkon Ham humben nami. Terlebih malas ni uhur nami Tuhan, salpu holi minggu on, salpu holi ambilan, jaloon nami ma pasu-pasumu na nipadas ni juak-juakmu. Boanon nami ma tongtong mulak pasu-pasu in Tuhan, in do siparayakon nami setiap minggu humbamu. On ma Tuhan, tonggo elek-elek nami bani panorang on. Tapi parlobei sasap Ham dosa nami, na martonggo on, ase talup hanami manjalo idop ni uhurmu in. Jalo Ham ma tonggonami, Tuhan. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan marhitei ambilan, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 237, ayat 1 das hubani ayat 3. Na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata hubanta bani Minggu 14 November 2021, goran ni minggunta, Minggu pa-24-hon dob Trinitatis. Ambilanta humbani Markus 13 ayat 1 das hubani ayat 8. Markus 13 ayat 1 das hubani ayat 8, sonon ma ihatahon. Sanggah luar Jesus hun rumah panumbahan ai, marsahap ma hu-Bani sada humbani susian ai: Guru, tonggor Ham ma, sonaha dear ni batu-batu ai ampa rumah-rumah ai. Tapi nini Jesus ma hubani, ididah ho do rumah-rumah na banggal ai? Seng paturuton age dua batu na patindih, na so parosakonku. Anjaha sanggah na hundul ia i dolog Jetun tontang ni rumah panumbahan ai, pulig ma ia isungkun si Petrus, si Jakobus, si Johannes, pakon si Andreas. Patugah Ham ma bennami, antigan ma masa ai? Anjaha aha tandani, paboa laho masa ma ganupan ai? Jadi ihatahon Jesus ma hubani sidea, jaga ma hanima, ase ulang ipakahou halak hanima. Ai buei ma halak na roh marhitei goranku, na mangkatahon, Ahu do in. Anjaha buei do na kahou bahenon ni sidea. Anjaha anggo ibogei hanima porang ampa barita ni porang, ulang ma hanima tarsonggot, ai maningon masa do ai. Tapi seng ai ope ujungni. Ai marsilawanan ma bangsa-bangsa anjaha harajaon samah harajaon. Masa ma homa lalou marsasanagori. Sonai homa lohei. Pamungkahni do pangaroan ai ma ai. Ai ma dasni. Horas ma hubanta ganupan. Nah do kabar nasiam? Luar biasa. Hita na hadir on ijon, adong do nasiam na kurang sehat? Sehat do hita haganupan? Syukurlah. Husungkun pe ai, lang halani situasi Covid on, lang. Tontu hasoman na beribadah i rumah dengan keterbatasannya, mungkin karena kekurangsehatannya, maka memilih beribadah di rumah. Selamat beribadah ma homa hubani nasiam, hasoman sakuria, na i rumah, na tibal i rumah sakit, age bani sanggah parhorjaan. Hita ganupan, mase husungkun, adong do hita on na kurang sehat? Tontu ongga do ialami hita magin-magin kurang sehat. Atau seiring bertambahnya usia, bertambah ma homa pangkat. Pangkat ma i goranonta tene. Ulang na borit. Halani tambah ma gulanya, mungkin tambahlah. Tensinya pun bertambahlah. Tapi masih banyak yang tambah, yang membuat dia semakin bersemangat. Hikmat dan bijaksananya pun tambah. Hansi pe tanggung jawabni pe bertambah do. Sihol hatahonon sonon. Adong bei do ujung ni haganupan. Adong bei do panorang ni haganupan. Nasiam orang tua nami ongga do jorgit nasiam. Ongga do nasiam age 24 jam mungkin horja tahan. Bisa aja, ada itu. Girah do puho, ia do parpudi homa modom. Nasiam orang tua nami pori suruh pe mardalan zaman nasiam 10 kilometer pasti ada yang tahan di zaman itu. Somal do sapari mardalan hanjon hu Parluasan. Anggo amboru Bungalow in somal do bani ai. Sapari kan ai do sonari do. Lang dong be na tahan mardalan. Semuanya sudah pernah dilakukan. Semuanya ada batasnya rupanya. Adong do hape ujung ni haganupan. Hita ganupan, ambilanta on menunjukkan ekspresi murid Yesus melihat bangunan Bait Allah Yang di zaman itu, itu adalah bangunan yang megah. Bai panorang ai, rumah panumbahan ai, ai ma sada bangunan na megah. Ase terkagum-kagum do sidea mangidah ai. Secara spontan mereka mengungkapkan apa yang di dalam hatinya tentang kemegahan rumah panumbahan ai. Guru, lihat betapa kokohnya batu-batu itu dan betapa megahnya gedung-gedung itu. Begitu dalam bahasa Indonesianya. Jadi dari sudut kemegahan, dari sudut kekokohan, dari sudut pandang keduniawian, dia mengungkapkan isi hatinya kepada Tuhan Yesus. Halani aha? Memang rumah panumbahan na bani panorang ai na ipuji ni murid ni Jesus ai, dia dirancang dan dibangun Herodes Agung dengan tujuan membuat kagum haganupan na mangidah. Membuat kagum para penguasa-penguasa. Kan boi do sonai, ise gak ni na mambangun ai, si anu do nini. Luar biasa do ia tene. Jadi tujuannya, orientasinya supaya dirinya dipuji orang. Membuat bangunan megah supaya dia terkenal, dipuja-puja orang. Begitu na ibaen Herodes Agung. Bangunan itu berdiri kokoh di puncak bukit na ihatahon Bukit Moria. Dindingni humbani batu pualam. Ukurannya sangat fantastis. Ihatahon, dicatatkan bahwa beberapa dari batu tersebut panjangnya 12 meter dan tingginya lebih dari 3,5 meter, lebarnya 5,5 meter. Bayangkon nasiam, 12 kali 3,5 kali 5. Bangunan sonari ra, boleh kita katakan tidak ada bangunan seperti itu lagi. Bobot batuni hampir 420 sampai 600 ton. Sonai ma material ni bangunan ai ihatahon. Jadi wajar do susian ai sangat takjub, heran mangidah ai. Ase mintor sonai ihatahon bani Tuhan Jesus Kristus, Guru, tonggor Ham ma sonaha dear ni batu-batu ampa rumah-rumah ai. Mereka membanggakan, sebab itu rumah panumbahan. Yang pada pemikiran orang Yahudi, rumah panumbahan tempat di mana Tuhan Allah hadir. Lalu mereka membanggakan fisiknya juga, gedungnya juga. Itu yang kita lihat di sini. Jadi fisik bangunannya itu dibanggakan oleh murid-murid Tuhan Yesus na mangidah rumah panumbahan ai. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Tuhan Jesus lang taruyun bani cara berpikir ni susian ai. Tapi justru Dia menyampaikan sebuah pesan. Hubani susian ai ididah ho do rumah-rumah na banggal ai, seng paturuton age dua batu patindih na so parosakonku. Pesan yang mau disampaikan Tuhan Yesus Kristus dalam waktu sekarang dan masa yang akan datang. Sihol hatahonon bahwa seng anjai manongtong ai. Jangan lihat, jangan buat landasan kekagumanmu terhadap dunia ini. Lang laho mangkatahon bahwa Yesus tidak setuju dengan gedung megah itu. Tapi kita diarahkan ase ulang kagum pitah bani aha na itonggor ni dunia on. Jadi kita Lang tading cara berpikirta membanggakan apa yang megah, membanggakan materi, membanggakan kehebatan seseorang. Adong do holi ujungni ai. Marosak do holi ai. Berakhir do holi ai. Yesus juga mau katakan bahwa akan tiba akhir zaman. Ari paruhuman. Anggo tiba ma ari paruhuman ai, bois do ganupan ai. Ase hubanta haganupan, bani ambilanta on ipadas hubanta, halani ai. Halani ai, aha ma sibahenon? Anggo memang marosak ma ai, anggo marujung ma hape aha na adong i dunia on, na megah-megah, na terkenal, aha na adong banta, bahkan diri kita ini juga akan ada akhirnya, ujungnya. Aha ma sibahenon? Murid-murid itu penasaran. Dan dikatakan namanya bahwa si Petrus, si Jakobus, si Johannes, si Andreas. Sanggah ihatahon, sanggah na hundul sidea tontang rumah panumbahan ai, lalu mereka pingin tahu rupanya. Diam-diam mereka pingin tahu. Patugah ham ma, antigan ma panorang ni ai. Mereka penasaran. Antigan ma rumah ai marumbak. Kapan rupanya itu dihancurkan? Mungkin cara berpikir mereka hanya apa yang mereka lihat juga. Masa rumah Tuhan Allah, bait Allah akan dihancurkan? Masa bangunan semegah itu akan dihancurkan? Apa mungkin pusat peribadahan bangsa Israel, bangsa Yahudi pada waktu itu akan dihancurkan? Jadi fokus ni sidea, apa yang mereka lihat memang. Mereka hanya fokus kemegahan yang di depan mata mereka itu. Halani ai ihatahon Jesus hubani sidea. Jaga ma hanima, ase ulang ipakahou halak hanima. Ididah hita alur berpikir ni bai ambilanta on. Yesus tidak menjawab soal waktu kapan itu. Kalau murid itu penasaran kapan itu terjadi, sebenarnya apa yang mereka inginkan di situ? Anggo isungkun nasiam ma antigan do ari parujungan ai, anggo isungkun hita ma antigan do ari penghakiman ai. Mau kita apa kalau kita menanya itu? Harusnya kan begitu. Apakah sekedar ingin tahu saja? Di sininya sekedar ingin tahu. Atau ada di sini. Kalau memang hari itu pasti datang, bagaimana saya? Aha ma sibahenonku. Kan ijon do ai. Anggo ijon do ai. Oh. Ari simagira ai roh tanggal 2 bulan 2, 2022. Mintor aha ma bahenonta ijai? Nah, tongon. Anggo roh ma ai, itingtingkon, imongmongkan ma ai, tanggal 2 bulan 2, 2022. Roh ma ari parpudi ai. Mintor sonaha ma gakni hita? Songon ambilanku bani ari Jumat ai, ra ma gok gereja on, lang hasiatan be. Itu bisa aja kemungkinannya, atau sebaliknya pun bisa. Justru orang menghambur-hamburkan hartanya. Mumpung masih ada waktu. Seng tarboiskon tujuh turunan ge arta ai. Pusing ma ia mamboiskon ai. Boi do homa sonai. Atau sebaliknya, i gereja on marisot-isot ma hita lalap. Siang malam berdoa, menyongsong 2 bulan 2, 2022. Tapi Tuhan Jesus lang marosuh hita madabuh bani orang-orang Kristen yang seperti itu. yang tak punya persiapan sama sekali. Ai na lang punya persiapan ma ai. Halani ai do, lang soal waktu ni na ipatugah Jesus, tapi jaga ma. Jaga ma. Puho ma. Waspadalah. Puho. Jaga, waspada, selalu siap setiap waktu, tajam perhatiannya. Jadi lang lasei, tidak lengah sedikit pun. Jangan tertidur, jangan mimpi, jangan tetap mimpi. Sudah hidup di alam nyata tetap mimpi. Selalu mengandalkan dunia maya. Nggak nyata kehidupannya selalu. Kadang-kadang dunia maya itu kan nggak nyata itu. Nggak apa adanya itu yang diberitakan di situ. Ada banyak orang memakainya tidak apa adanya dirinya. Jangan bermimpi. Puho, waspada setiap waktu. Ise pe hita on. Ada sebuah ilustrasi hubanta on haganupan. Makanya jangan sering-sering bermimpi itu. Jadi adong sada dalahi, dia adalah pekerja di kantor. Dan kita bilanglah dia tinggal di kota, tinggal di sebuah apartemen. Bani sada panorang, puho ma ia. Hape domma tarlambat laho hu kantor. Macet homa dalan. Janah bergegas ia laho hu kantor, hape bah mate. Gak jalan airnya. Wah, gagap ma ia. Sihol ia minum kopi apala tongkin, gas bois. Lang hidup homa. Apes dua hali ni uhurni. Dob ponsi ai, sihol ia mamboan mobilni, kendaraanni, kempes banni. Apes tolu hali ni uhurni. Ipaima-ima angkutan, lalap lang marna roh. Hape panorang tarlambat ma ia. Jadi ididahni ma sada kawanni. Ai laho huja ham lae, nini. Laho kantor, nini. Lang iboto ham, adong pembagian, kita bilang lah ya, pembagian BLT 50 juta satu orang. Ai do ase lang pala hu kantor. Tori ma lang adong halak na hu kantor. Eta ma hujai ma hita meminta bantuan ai, nini. Ih, nai do, nai ma, anggo ai dear ma ai, nini. Kan ai do. Lebih baik lah nggak ke kantor karena lah ada cair di sana 50 juta. Kalau di kantor paling berapa itu? Parayak ma tongon, tunggu antrian. Das ijai tunggu antrian. Lalu sampailah namanya dipanggil. Dibilang yang membagi antrian BLT ini, "Maaf Pak, udah habis uangnya Pak," nini. Berapa kali apes lah dia itu ya. Gak jadi dapat uang. Lalu tiba-tiba terjatuhlah dia. Ternyata hanya mimpi. Untunglah hanya mimpi. Untunglah hanya mimpi. Makanya yang menjadi kenyataannya, airnya hidup, dia bisa masak kopi, dia bisa pergi ke kantor. Nggak seperti mimpinya itu rupanya yang dihadapinya. Dan uang 50 juta itu pun nggak ada memang. Karena itu hanya mimpi. Hita ganupan, ulang gati lang bani kenyataan hidup on hita. Jangan biasakan tidak di dalam kehidupan ini. Apa adanya, jaga. Ulang taruyun atau kita tergiur melihat kemegahan dunia ini sehingga kita mengabaikan siapa kita. Ilupahon hita dirinta. Ai do sai ihatahon Tuhan Jesus. Lang pala taruyun, jadi mata kita ini hanya melihat kemegahan semata, tapi lupa kita, itu berakhir. Adong do ujung ni ai. Lang adong na manongtong ijai. Maronti do holi ai. Jaga ulang ipakahou halak hanima. Ihatahon Jesus, faktanya akan ada nanti guru-guru palsu, pengajar-pengajar sesat, menyatakan dirinya Mesias, menyatakan dirinya Sipaluah, tapi ternyata itu palsu. Jadi, na porlu sibahenonta managam ari parpudi ai jaga, puho, waspada. Ulang taruyun bani ajaran-ajaran ni guru palsu ai. Mesias palsu. Ada banyak yang menawarkan di tengah-tengah kehidupan kita ini, katanya dia bisa membebaskan kita, bisa memberikan sukacita kepada kita, tapi cek dulu, itu gunanya waspada. Ulang-ulang, pitah na pakahouhon do ai. Adong do, atap bahat do na mambere, na mangarahkon hita on, dibungkus dengan baik, tapi isinya bukan membebaskan, bukan mensejahterakan, bukan memberikan damai dan sukacita. Ai do sai ihatahon Jesus, jaga bani guru-guru palsu, jaga bani Mesias-Mesias na palsu. Ulang mangindahi haluahon di luar Tuhan Yesus Kristus. Jangan mencari kelepasan, keselamatan selain dalam Tuhan Yesus Kristus. Jangan cari jaminan, jangan buat jaminan yang lain dalam hidup kita ini selain dalam diri Tuhan Yesus Kristus. Hita ganupan, sipata ra do pondok hita berpikir tene. Ra do pondok cara berpikirta. Naha ase podas bayak, naha ase podas sehat, naha ase podas sukses. Cara berpikir seperti itu kita sangat suka. Makanya ketika ada orang yang menawarkan arisol nya namanya dia, arisan online, bunga sekian, gampang saja. Karena cara berpikir, ase podas bayak tene, kita taruhkan uang kita di situ. Ada banyak model-modelnya. Ada banyak, ada lagi model saham-saham katanya. Taruhkan uang kita di situ. Anggo Bapak Sintua Dharma mangkatahon lang tongon ai, maningon mangkorja ase dapotan upah. Maningon mangkorja do, sol podas bayak, kerja keras, cerdas juga. Kan ai do? Maningon cerdas do homa mamake na dong. Tapi dengan cara berpikir, sihol podas bayak, sihol podas sukses, sihol podas jorgit angkula, bisa saja cara apa pun kita tempuh. Padahal itu cara yang menyesatkan, yang merugikan. Na dob ni mambaen hita magou. Magou ma ge. Alani rugi ma pangahapta, ra ma magou ma uhurta on. Halani ai ihatahon Jesus, jaga ma. Jangan orientasi harta dunia ini, kemegahan dunia ini, mambaen gabe taruyun hita on. Jadi lupa kita sesungguhnya apa yang mau kita kejar. Sesungguhnya yang kita harapkan, yang kita kejar adalah keselamatan dalam diri Tuhan Yesus Kristus. Halani ai, ibagas Jesus ma hita manggoluh. Karena itu Dia sajalah andalan kita. Ia ma Mesias ai, Ia ma Sipaluah ai. ia ma guru banta bai goluhta on. Ulang laho bani guru palsu. Goranon ma guru palsu. Ai aha ma iboto guru palsu? Ai lang kepalsuan dassa ajaran ni ai ganupan. Namanya guru palsu. Coba kita bandingkan, mana guru sejati, mana guru palsu. Dalam kehidupan kita ini, kalau berdampingan guru palsu dan guru sejati, kita tahu, dari tampilannya pun kita tahu. Guru palsu dan guru sejati. Nah, ada banyak orang tua nami ijon, guru, ya kan? Pasti tahu yang mana guru palsu, yang mana guru sejati. Yang pasti guru palsu ajarannya pun palsu. Jangankan hatinya, guru palsu itu tidak pernah menginginkan yang diajarinya mendapatkan keselamatan, kecerdasan, hidup yang bahagia dan sejahtera. Lang ongga ai. Goranon ma ia guru palsu. Lang. Selain dia hanya memikirkan dirinya sendiri, itu guru palsu namanya. Jadi, hita on pe sonai do. Anggo pe hita bani dirinta do, hati-hati, nanti kita disebut jadi guru palsu. Pendeta kalau hanya untuk mementingkan dirinya sendiri, nanti disebut dia jadi guru palsu. Karena orientasinya hanya dirinya sendiri. Jaga, ulang itokohi guru palsu, ulang itangihon guru palsu. Na paduahon, na isobut Jesus jaga, anjaha anggo ibogei hanima porang, barita porang, ulang hanima tarsonggot. Maningon masa do ai. Tapi seng ai ope ujungni. Marsilawanan bangsa anjaha harajaon sama harajaon, masa ma lalou marsa sanagori, sonai homa lohei pamungkah ni pangaroon ai ma ai. Mendengarkan perang, lalou, atau gempa di mana-mana itu sedang terjadi, sudah terjadi. Bencana alam, wabah, bencana alam do COVID-19 on secara mendunia. Porang na marsasanagori, porang na marsanina, porang anggo i gareja ulang tene. Ulang ma ai. Tapi anggo itangar hanima ai, lang ai ujungni. Pamungkahni pe ai nini. Jadi tetap saja, jangan berpikir laho bois ma dunia on. Ea, laho bois do dunia on, tapi lang binoto antigan. Pamungkahni ope ai. Pangaroon ai, penderitaan itu mungkin akan ada lagi yang lebih hebat dari situ. Adong pe na majanginan humbani na sonari on. Hita ganupan ini bukan untuk menakut-nakuti kita ini semuanya, bukan. Tapi dalam rangka kewaspadaan itu Tuhan Yesus laho mangkatahon na adong sonari on, ro pe janginni hu lobeian ni ari on. Halani ai jaga ma hanima haganupan. Waspada. Halani ai siapapun kita ini, ini banyak orang-orang muda na maposo bahat marminggu be sadari on. Nasiam na marsikolah, na markuliah, ambilanta on mangkatahon, jaga, waspada. Masih panjang ini lagi perjalanannya dunia ini. Tapi belum tentu atap pe bukan berarti kita sembunyi dari penderitaan atau kita sembunyi dari keadaan dunia yang menyakitkan ini. Yesus mangkatahon, jaga, hadapi, hiduplah di situ. Meski dunia ini memberikan ataupun menunjukkan penderitaannya, tapi orang-orang Kristen na mangirikkon Tuhan Jesus Kristus, maningon totap do ia bani haporsayaonni, ulang mundur. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Tontu Jesus laho mangkatahon, ise pe hita on, sonaha pe keadaanta, jangan menyerah, pori marsitaronon pe hita on. Jangan menyerah. Kalau kita banyak mendengar berita yang menakutkan kehidupan kita, yang mencekam kehidupan kita. Bahkan kalau dikatakan pun tentang COVID-19 ini belum berakhir dan akan ada gelombang ketiga nanti, jangan lihat itu sebuah ketakutan yang mengintimidasi kita. Age tonga-tonga ni gereja, age tonga-tonga ni kehidupanta sehari-hari. Tapi sihol mangkatahon jaga ma hita on haganupan. Ulang lasei, ulang lasei. Jangan sepele. Itu mau mengatakan kehidupan kita ini harus lebih waspada. Bukan hanya terhadap COVID-19. Tapi kehidupan kita ini harus lebih waspada. Ididah hita do, tongkin ni ai do sipata, baru pe pajumpah nini hita. Tapi sebentar kemudian kita sudah mendengar berita duka. Ia baru pe nantuari hanami marsisisean. Ih, domma marujung goluhni nini hita. Ai lang tarsosali, lang tartangisi, meski itu menorehkan duka yang dalam di hati kita masing-masing. Tapi bani setiap na mangirikkon Tuhan Jesus Kristus, waspada, ulang taruyun, tetap andalkan Tuhan dalam kehidupan kita ini, itu membuat kita bisa menjalani hari kehidupan kita ini tetap marpangarapan hubani Jesus Kristus, Gurunta, Mesiasta in. Amen. Martonggo ma hita. O Tuhan, tarima kasih. Barita na pinadasmu in hubannami on haganupan. Ase totap marjaga-jaga, ulang kahou. Lang taruyun hanami. Pori sonaha pe matin ni na itawarhon dunia on. Lang gap hanami tading bani parduniaon on. Tapi iparayak hanami, ipojong hanami goluh partonduyon. Sonai ma hanami on Tuhan, sai urupi Ham hanami. Jaga bai dirinami, haganupan. Dakdanak, na maposo, orang tua, lansia, ise pe hanami on. Urupi Ham ma hanami Tuhan. Bapa, pasu-pasu Ham ma on haganupan kuriamu on. Sai totap bere Ham hajorgiton, malas ni uhur, ketetapan hati mangirikkon Ham pori aha pe na masa. Age ari-ari ni goluhnami, pasu-pasu Ham horja tangannami bei, usahanami masing-masing. Niombahmu na marsikolah, na markuliah, sai pasu-pasu Ham sidea Tuhan. Ase totap sidea in pandei mamake panorangni, pandei mamake kesempatan na ibere Ham hubani sidea. Age orang tua, na lansia, Ham na mamasu-masu on haganupan. Ase bani pargoluhannami, gok malas ni uhurnami pakon hajorgiton. Tuhan, mangindo hanami Bamu. Sai maidop ma Ham hubani hasomannami, na galek angkulani halani parnaboriton. Urupi Ham sidea. Tapeihon Ham tanganmu bani simanjujung ni sidea, mamasu-masu sidea haganupan. Ase boi sidea dirgak marpangarapan manatap dompak Ham. Sai bereonmu do haluahon hamalumon bai sidea in. Urupi Ham hasomannami, na berproses bani dukacita ni sidea. Ham na manogu sidea, ase boi sidea mangidah in sebagai kuasa Tuhan bani goluhni. Janah boi sidea keluar hunjai. Bapa, sai maidop ma Ham hubannami on haganupan. Jalo Ham tonggonami, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Na laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tanoh on. Tading do haganup na hinadongkonmu in, anggo roh ma Tuhan in manilo ham. Na laho jumpah ma use panorang i, sirang do tonduy anggo lami. Tading do haganup na hinaholongan i, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Jaga ma ham ijin ai pandiloni in, ulang tarlobei ham taruyu. Jaga ma ham ijin arian borngin pe, ulang tarlalap ham. Na laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tanoh on. Tading do haganup na hinadongkonmu in, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Na laho jumpah ma use panorang i, sirang do tonduy anggo lami. Tading do haganup na hinaholongan i, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Jaga ma ham ijin, bahen pandilo Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, halani hun Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami na dob binereMu bannami. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu in, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Sai ajari Ham hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Seng adong.